Alum kơkuh bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Mơnit anai gơmơi kiăng ră ruai đĭ hăng tơlơi rŭng răng hăng ƀing tơlơi kơnuk kơna phung Yuan. Yua anŭn tơlơi rŭng răng anai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh črăn lan kơ ñu tơbiă rĭm mơ̆ng tơlơi hơdip dăng ta ñu pô. Yua anŭn hrơi anai lĕ gơmơi hmâo mơnit mông kiăng pơđung đĭ, kiăng rĭm plơi, rĭm tring, rĭm anih, rĭm kwar, brơi ta ƀuh klă kơ tơlơi hơdip phung roh. Ƀing Yuan anai ñu dŏ ƀing kơnung djuai mơnuih. Anŭn anai ră anai ta ƀuh ƀu djơ̆ sa mơnuih lŏn tơpơngư ta ôh, lu mơnuih tơpul pơkŏn ăt tơ ñu ngă mơsĕ anŭn mơ̆n. Yua hơget lĕ ñu mơsĕ anŭn, tơlơi anai gơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ră ruai. Kiăo tui hăng ñu lĕ ƀuăn grơ̆ng, laih dơ̆ng hăng tơlơi khăp, tơlơi git gai lŏn čar, hăng tơlơi kiă kriê ană mơnuih, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơtô, mơjuăt, hăng tơlơi juăt, tơlơi phiăn, hăng tơlơi hiam klă ñu lĕ. Samơ̆ truh ră anai lĕ, tui ta ƀuh kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang, tui gah anih tỉnh Mường Nhé, mơnuih Hmông, hmâo tơlơi rŭng răng, laih dơ̆ng yua kơ tơlơi lŏn ngă hma, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơgŏ gơ̆, laih dơ̆ng brơi mă mơ̆ng tơlơi tơngan kơnuk kơna. Ñu brơi sĭ mă ma túy mơ̆ng čar Lào dih, biă kơ anai anih lŏn čar Việt Nam. Yua anŭn hă anai tui anih, rĭm kual, rĭm anih, ƀing mơnuih Hmông hă anai lĕ ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua hơget lĕ hmâo tơlơi hơdip lĕ? Ñu lợi dụng tơgơ̆ mơ̆n, kơnuk kơna mơ̆n ñu brơi, laih dơ̆ng lợi dụng kơ mă mă krư̆ kơ đa truh tơlơi djai, lĕ đa đa hmâo krư̆ ƀu thâo pih thun ôh. Djai mơ̆ng sang krư̆ anăm đa, Yuan iâu, ñu iâu tù chung thân. Yua anŭn ta ră anai ta ƀuh hiư̆m pă lĕ hơdră ñu ngă anŭn, nek kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anai met wa. Ñu kra lu mơneč, lu jơlan mă. Ñu lăng tơpul ƀai, khul ƀai, mơnuih thâo đaŏ kơ Ơi Adai. Grup, tơpul ƀai thâo kiăng kơ mơnuih lŏn čar kiă kriê. Mơ̆ng anŭn ñu sơkra mơneč lu mơta. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng ră ruai đĭ kơ brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Ră anai, tui gơmơi kơ hmâo ră ruai, pơđung grăp mơnit hrơi, grăp hil ƀlĕ anŭn ta ih ƀuh. Yua hơget gơmơi kiăng pơdah đĭ, kơ brơi ană ƀôn sang ta ƀuh klă, thâo pơmĭn kơ tơlơi hơdip lĕ. Yua anŭn gơmơi kiăng ta ih thâo răng. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai lĕ abih bang bruă hă anai lĕ ñu sua mơnuih, ñu ngă mơneč. Ñu kiăng pơhrŏ hĭ abih bang kơnung djuai phung đah rơkơi. Laih dơ̆ng ñu pơluč hĭ tơlơi pơmĭn ƀing tha ƀing, ƀing phung hơđeh. Laih dơ̆ng ƀing đah bơnai. Hiư̆m pă lĕ ñu mă hĭ rơkơi anŭn kah ñu iâu đah rơkơi lĕ jing tơlơi phiăn. Yuan pia dân tộc thiểu số ta lĕ, ƀing ñu pia lĕ jing tai. Phung đah rơkơi ñu, Yuan iâu ñu iâu anŭn trụ cột gia đình. Ñu mă hĭ trụ cột gia đình anŭn laih, hiư̆m pă, pơ ană biă, ană bơnai, tui hlơi ñu kiăng yua, ñu yua ih sĭ ma túy, sĭ ma túy. Ană dăm, ană dra ih, ñu biă kơ ñu ngă, biă nao. Nao sĭ čar arăng pơdih, pơdah anai, ñu brơi nao mă bruă, nao sut, nao lao động nước ngoài. Laih dơ̆ng, ñu ƀơ̆ng, đa laih dơ̆ng, ñu brơi, tơgĕ sĭ tơčan gơ̆, Yuan pia ngă đi, ča čat yơh. Kiăng tơ kơ ñu yua. Yua anŭn abih bang rơnŭk anai lĕ, ta rơnŭk anai lĕ arăng nao hăng tơlơi gêh gal, arăng mă, arăng tui duah kơ tơlơi phiăn, đa abih bang bruă. Hă anai arăng kơtuai, hă anai anŭn, mơnuih pơ Úc dih, ñu mă, Đức, ñu mă Phương Thanh. Duy Phương Thanh anŭn, ñu mă hă anai lĕ wơ̆t hă sơkơi, liên quan sơkơi ông Tô Lâm. Yua anŭn tŭm klum arăng dah kơ lĕ hơdră anŭn lĕ, jing ñu tuh kơ sơkơi Tô Lâm anai yơh. Tô Lâm kơt, Tô Lâm anai ñu lĕ abih bang bruă sĭ dram gơnam ñu iâu ma túy anŭn lĕ, biă mơ̆ng Tô Lâm ñu brơi. Ih ƀuh yơh. Tơm tơkai tơngan mơ̆ng Bắc truh Nam, Nam pơ Bắc. Ñu tui khoanh vùng abih bang, hmâo chữ ký tơ ñu sosial đôč. Yua anŭn mơ̆ng trong nội bộ của đảng ñu hă anai lĕ hmâo nghi ngờ lu dăng tơ ñu. Anŭn ñu kiăng giải thoát tơ ñu hiư̆m pă ñu ngă. Ih ƀuh arăng tin đồn ra lĕ biă lĕ Tô Lâm. Arăng truy nã. Sa dơ̆ng lĕ truy nã, ông Tô Lâm arăng mă laih. Yua anŭn tơlơi pơhing anai mơi mă anai lĕ, kơnơ̆ng mơi mă mơ̆ng đài RFA đôč, ka ƀu thâo chính thức ôh jing. Hă anai mơi ƀuh mơ̆ arăng dŏ pơdah anŭn kah anŭn, sơkơi anŭn, Úc Châu. Laih dơ̆ng hăng tơlơi sơkơi dŏ Ba Lan dih. Tơlơi ră ruai kơ đảng cộng sản anai lĕ, sơkơi Tô Lâm arăng hmâo mă mất tích. Ƀu djơ̆ mă jing mất tích, jing dŏ kơdŏp. Yua mơ̆ng anŭn kơt lĕ. Ñu, ta lĕ, ta thâo laih abih bang bruă ñu pô phŭn, prŏng pă ñu nao pă ñu dŏ, arăng khăm giám sát, hai ƀôn, hai ƀôn mơ̆n. Laih dơ̆ng tơlơi hrăm ar, anih ƀơi ñu nao, anih ƀơi. Tơm hrơi ñu dŏ, arăng khăm thâo kơđih ñu. Trường hợp, Yuan pia ƀôdah, trường hợp anŭn mơnuih kơnơ̆ng mơnuih kơ ană ƀôn sang ta đơi, đôč yơh, arăng ƀu hmâo theo dõi chặt chẽ ôh. Pơ mơnuih tơm anŭn công chức ñu lĕ pă ñu nao pă ñu dŏ ñu hmâo. Ñu hmâo tơlơi mă định vị ñu anŭn. Abih bang. ñu dah phái đoàn ñu nao tơ ƀơi, tơ ƀơi ñu dưi thâo abih bang mơ̆n. Pơ mơnuih ƀôn sang ta, ta hmâo mơ̆ mơnuih định vị, hmâo mơ̆ mơnuih giám sát ta hmâo. Tui ih kiăng tơbiă anai čar Mi, ƀôdah čar Thái Lan anai hmâo tŭ. Hmâo anih lŏn čar Việt Nam ih blơi vé 2 triệu. Ih blơi vé 2 triệu ñu ƀu quản lý ih ôh, trong nong tơdah ih dŏ hlâo lĕ, jing vé sa rơngiă, vé sa anŭn, ih dưi wơ̆t vé sa rơngiă hĭ. Ƀôdah ih trường hợp lĕ phiăn ih ñu hmâo sĭ dua ôh. Sĭ sa, sĭ dua, sĭ sa đôč. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, mơi kiăng pơđung đĭ, hăng tơlơi rŏ ruai, kơ ană ƀôn sang ta lĕ, abih bang bruă hăng anai lĕ. Ƀu djơ̆ riêng sơkai Tô Lâm ôh. Lu lu mơnuih tay sai ñu pơkŏn dơ̆ng. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn hăng anai tui arăng lĕ kơ anai mơ̆ng anai pơ anăp. Kiăng ta kiăng plih Tô Lâm sơkai Phạm Minh. Ñu lĕ, hăng anai dơ̆ng lĕ kiăng ñu tui thuộc kơ nhóm ñu kiăng krê lĕ ling kahan. Samơ̆ lu mah mơ̆ng trong nội bộ kơ ñu hngah, lĕ dơ̆ng abih bang bruă lĕ sơkai Tô Phạm Minh lĕ ñu bruă ñu, ƀu djơ̆ bruă hăng gah ling kahan ôh. Ñu hmâo hrăm tư cách ôh. Yua anŭn hăng anai anŭn ñu glăk rối loạn mơ̆ng trong đảng trong nội bộ kơ ñu anai. Yua anŭn hăng blan 6 anai ta ƀuh mĕt wa, ñu prăp mĕt, ñu kiăng nao. Pơ tơdah sơkai Tô Lâm anai tui hăng ñu lĕ, tui hăng arăng pô brơi tơlơi pơhing. Mơi tui duah tui lăng lĕ. Sĭt nik ñu ƀu dưi nao djơ̆ kơ khŏp ôh. Tơdah ta ƀuh sơkai Tô Lâm anŭn. Yua mơ̆ng Tô Lâm anai. Ñu dưi. Arăng mă ñu anai yơh, dưi đàm thoại, đối thoại hăng arăng. Lĕ giải đáp. Kơ tơlơi tŭm ñu ƀuăn grơ̆ng, lĕ ñu ký kết hăng arăng thŭn anai, blan anai, blan anai, blan anai anŭn. Arăng ƀuh, lĕ arăng či pơhiăp hăng trực tiếp hăng Tô Lâm. Yua anŭn hăng anai khôn khéo anai lĕ ƀu djơ̆ Tô Lâm ñu mất tích ôh, jing trong nội bộ kơ đảng kơ ñu pô yơh. Anŭn trong đảng ñu pô hăng anai ih thâo mĕt wa. Trong đảng ñu pô hăng anai ñu áp đặt ñu lĕ sơkai Tô Lâm hmâo tơlơi soh, arăng truy nã kơ ñu. Lĕ anŭn ñu mất tích yơh, lĕ čar Đức mă kơ ñu, ih ƀuh yơh. Kiăng anŭn phán đoán anŭn lĕ người dân hăng người thông tin báo chí anŭn lĕ arăng ka ƀu thâo nắm chắc ôh phần cơ bản. Ñu đặt anŭn kah, ñu lĕ kơ tơlơi sơkai ông Tô Lâm anŭn kah, ƀu djơ̆ tơlơi anŭn sĭ ma túy anŭn ôh, lu dram gơnam, truh hàng hóa anai adih ñu lĕ yua mơ̆ng rơkai Tô Lâm sơsal đôč. Dah riêng Tô Lâm, ñu ƀu dưi ƀơ̆ng tơm anŭn ôh. Chính thức anai arăng nghi ngờ trong nội bộ ñu đó hmâo či ñu nội gián của Trung Quốc. Nội gián Trung Quốc kơ ñu lợi dụng kơ cơ hội anai yơh. Brơi pơrŭng lŏn čar Việt Nam, lĕ Việt Nam hăng lĕ ñu lĕ jing sa. Tui ih ƀuh yơh, sơkai Nguyễn Phú Trọng. Lĕ thơ Nguyễn Xuân Phúc, ih ƀuh. Ñu thường thường hai sơkai Tập Cận Bình lĕ, ñu hmâo tlah phara ôh. Ñu kăn phản đối lắm mơ̆ kơ Tập Cận Bình xâm lăng Biển Đông, đảo Hoàng Sa Trường Sa. Lĕ dơ̆ng anih đã bắt đầu, anih Phú Quốc. Yua ñu nao kơnơ̆ng nao về kinh tế với ñu yua đàm thoại đối thoại đôč. Hlơi anŭn ƀing pơkơdơ̆ng hăng tơlơi Hoàng Sa Trường Sa, hlơi pơkơdơ̆ng. Kơnơ̆ng đó lĕ mơnuih dân. Ană ƀôn sang pô đôč yơh. Lĕ kiăng đe ƀơ̆t lŏn dơ̆ng Bộ Ngoại giao, tơm anŭn yơh. Ƀing ñu nao kơnơ̆ng mơak anŭn, pơ Bộ Ngoại giao lĕ, ñu hmâo quyền trực tiếp, ƀu hmâo tui dạy hóa ôh. Bộ Ngoại giao lên tiếng chẳng qua tơlơi ñu kŏn nit, đôč ñu. Abih bang bruă ngă anŭn jing hăng lên tiếng, lĕ abih bang tơlơi hră mơar anŭn ñu nao. Ƀing khua anŭn yơh, tui pơdah. Lên án, lĕ hmâo chữ ký. Pơit pơ anih Tòa án tối cao Liên Hợp Quốc. Tui giải tỏa, giải hòa pơ kơ bruă anŭn Biển Đông anŭn. Kơ anih Trung Quốc xâm chiếm ră anai. Yua anŭn Trung Quốc hăng anai yua kơt lĕ Trung Quốc ƀu huĭ sa mơta kơ ôh tơ ñu. Trung Quốc nắm cơ bản lĕ, nắm chắc phần thắng. Yua kơ Trung Quốc nắm chắc phần thắng lĕ. Trung Quốc nắm chắc phần thắng kơ ñu hmâo chữ ký Phạm Văn Đồng. Ñu hmâo chữ ký dơ̆ng kah, yua lĕ abih bang bruă ñu tŭ đom hơnưh kơ Trung Quốc. Yua anŭn hăng anai lĕ sơkai Nguyễn Xuân Phúc hăng Nguyễn Phú Trọng ƀu hmâo khĭn hiăp sa mơta thư kang ôh hăng sơkai Tập Cận Bình. Nao kơ nao hăng tơlơi rơkâo pap, nao hăng tơlơi rơkâo kiăng djru kơ ană ƀôn sang kơnuk kơna Việt Nam đĭ pia đôč ñu lĕ. Pơ ƀing lên tiếng lĕ, hlơi? Địa phương hăng. Lĕ dơ̆ng Phạm Bình Minh, lĕ dơ̆ng Bộ Ngoại giao. Lu mơnuih ƀing tơpul trong nội bộ pơkŏn dơ̆ng lên tiếng kơ bruă đảo Hoàng Sa Trường Sa anai. Yua anŭn hăng anai tui arăng iâu ñu kơ tih anŭn ƀu djơ̆ riêng kơ bộ luật kơ nhân quyền với tôn giáo, các thứ vân vân. Anŭn anai tơdah kiaŏ tui ñu lĕ, ră anai. Mất tích pơ anih čar Đức đang mă. Ƀu tơdah mất tích anŭn hiư̆m pă anai cơ hội Việt Nam anai hiư̆m pă. Ñu tui mơ̆. Thay đổi brơi plih brơi, đại diện brơi kơ group tơpul anŭn, phái đoàn anŭn, ông Tô Lâm anai. Ih ƀuh thông tin ƀing thế giới hăng anai lŏn ala hăng anai arăng xem xét hăng anai Việt Nam có thể Ñu tlưh mông ƀơi ta ƀu dưi thâo. Tlưh ñu ƀu djơ̆ ƀôdah hăng thŭn, ƀôdah hăng blan, dua blan, tĭng tăt. Khoảng ñu lĕ anŭn, 1 giờ 2 giờ đôč, lŭk ƀơi ñu tlưh ñu ƀu dưi thâo. Yua anŭn hă anai ană ƀôn sang trong anai ƀô̆ kơ ñu rŭng răng mă. Ră anai kơnơ̆ng ană ƀôn sang ơi ka ƀu thâo jing. Trong lĕ riêng anai ƀô̆ ñu hă anai lĕ. Čô lăng jơlan čô, čô lăng jơlan čô, čô dŭn đuaĭ abih. Yua anŭn jing tơi. Anŭn tơlơi anai ta krăp lăng kơ tơlơi truh ră anai. Tui ñu áp đặt tui kơ mơ̆ lĕ mơ̆ng blung anai lĕ. Tui kơ mơnuih hmâo dih. Arăng mă ñu hă anai kơ tĭng mơ̆ng ñĕ. Ñu lợi dụng hă anai riêng kơ boh plơi anai lĕ, thâo hmâo đah rơkơi, đah rơkơi mă krư̆ abih laih. Đa lĕ tử hình kơ đa. Đa lĕ sĭ ma túy, đa 1 ký, đa 2 ký, đa tơlơi 50 ký, đa 100 ký ñu sĭ kơ. Hiư̆m pă, ñu mă krư̆ anŭn. Pơ lọt đường dây hiư̆m pă, lọt đường dây ƀing ñu yơh pŏk brơi. Laih tơ hmâo mă anai hiư̆m pă. Anŭn ñu tuh ñu kơ tơlơi mĭ ƀơ̆ng, prăk abih bang prăk anŭn ñu tiết lộ kơ thông tin anai. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa ing tơ ƀôn lan. Anŭn mông anai hlâo kơ mơi kơ̆ng jưh hlâo abih mông laih, mơ̆ng mông kơ mơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ruă ruê. Anŭn ƀing ih mơ̆ng mơi ruă ruê kăm tơm nôm ôh, ƀôdah ƀu klă ƀing ih tơña klĕ, ƀôdah bình luận, mơ̆ng mơnit mông mơi lĕ klĕ tơ ih, ta pơ mông mông. Kâo pap ñe mĕt wa, mơi hŏk mă ƀing ih krăp lăng krăp pơpŭ. Bơni ta ƀă anih ta pap lai.